Nekk Bulus, amceggeɛ n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s lebɣi n Sidi Ṛebbi akked gma-tneɣ Timuti, i watmaten n tejmaɛt n Sidi Ṛebbi yellan di temdint n Kurintus. Ṛṛeḥma d talwit a wen-d-ttunefkent sɣur Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ẓriɣ belli sḥezneɣ-ken s tebṛat-iw tamezwarut. Lameɛna ur ndimmeɣ ara. Ɣas akken ndemmeɣ, ndemmeɣ kan mi ẓriɣ sḥezneɣ-ken kra n lweqt. Tura, aql-i ferḥeɣ. Mačči imi ken-sḥezneɣ, meɛna imi s leḥzen-agi i tettubem. Axaṭer leḥzen-nni i d-yeɣlin fell-awen yusa-d sɣur Sidi Ṛebbi. S wakka, ur d-yekki wacemma n diri sɣur-neɣ. Leḥzen i d-ittekken sɣur Sidi Ṛebbi yettbeddil tikli n wemdan, yettawi ɣer leslak, yerna ur nettendemmay ara deg-s. Ma d leḥzen i d-ittekken si ddunit, yettawi ɣer lmut.